Kinantante selos, tagselos ka. Pagselosa ko ma. Naman daw ate. Naman ba ni? Inya ti kanta-kantam. Selos, title na. Kaya wala pa eh. Kinantante selos, tagselos ka. Pagselosa ko ma. Apeng ang kantam ti oras nga rabi, amo nga jutek. Oh. Apeng ano ko kanta mata, bigat ko ma. Apay patuloy mga jutek pay. Tapno mangag ko, tapno mayaking ka. Ha, tapno maipari ng mo tayet mo kadak. So, parit ng tayet mo ayat mo. Ate, inaram ka ti maming adon. Trip ko lang. Trip, bad trip na trip mo ate. Trip. Nga. Nya lang ko ma. Apa, mabaro ko magselosa. Pagselosa. Ang kantam selos. Nya lang ko ma. Ay, pagbugidigan niya ako na. Ate, inaram ka ti maming adon. Amunti naman ti kakabsat mo niya. Oh. Oh, okay, nagsakit pa ito, pangak nga binag... Kapag pagod tingipon ko, napanda pa yung kasgay. Oh, tapos adi kaldeng. Ah? Oh. Oh, dami nga adi kaldeng. Regal bang kaldeng, madem. Oh, tapos si bagbang kanya, kung masakbayam, sus, kinugtaran ti sang alabang, agasat mo, balasan ko. Awang ka. Isardeng mata itong magarita. Ah? When? Selos, ula. Selos. Sabi mo, When? baka ka makaturog. Baka, syempre, turog. Masapol mo sleeping pills. Na? Nang barak. Sus, awang ka. Kaya ikaw lang na. Sus! Sabi mo atan.